Mũtũtia Raila Odinga asyaiwe matukũ 7 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 1945 kũya Maseno ĩlembetanĩ ya Western, na atiwa nĩ thayũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ matukũ 15 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2025, ena ũkũũ wa myaka 80. Mũtũtia Raila Odinga nthĩnĩ wa thayũ wake wa ũteti nĩwĩthĩĩtwe na myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi. Raila nĩ waĩ mũyumbe wa Lang'ata, okitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ maita atano ateũsinda, ethĩwa Prime Minister nthĩnĩ wa ũsumbĩ wa mũtũtia Mwai Kibaki, na atiwa nĩ thayũ e mũtongoi wa kyama kya ODM e nthĩnĩ wa silikalĩ ya Broad Based na mũsumbĩ Doctor William Ruto. Meshack nũkũtũelesya. Raila Odinga asyaiwe mwakanĩ wa 1945 Maseno, kauntinĩ ya Kisumu, na nĩ mwana wa ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ wa mbee vaa nthĩ ya Kenya, Jaramogi Oginga Odinga. Raila nĩ mũũme wa Ida Odinga, na aĩ na syana inya evo mũtũtia Fidel Castro Odinga, Rosemary Odinga, Raila Odinga Junior na Winnie Odinga. Raila asomeie sukulunĩ wa mũsingi wa Kisumu Union, na ĩtina athi sukulunĩ wa sekondalĩ wa Maranda School mwakanĩ wa 1962. Ĩtina wa masomo ma sekondalĩ, Raila nĩwaendie nthĩ ya Germany kũkwata masomo make ma university sukulunĩ wa Technical University of Magdeburg, vala wasomeie maũndũ ma ũinjinia kana mechanical engineering. Na mwaka wa 1970 asyoka vaa nthĩ ya Kenya, na atw'ĩka mwalimũ vala wathũkũmie Kenya Bureau of Standards kana KEBS, ta lecturer na ĩtina mũnini wa mũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩĩ. Mwakanĩ wa 1982, nĩwakwatiwe kwa kũtata kũvĩndũa silikalĩ ya ĩvinda yu ya Daniel Arap Moi na avingĩwa kwa ĩvinda ya myei 6 yela. Ĩtina wa ũlekyo wa Raila nĩwanzĩĩsye siasa sya kũkitĩa kwĩthĩwa na syama mbingĩ kana multipartyism, aileana na ũtongoi wa kyama kĩmwe vala wakwatiwe mala angĩ elĩ, kĩndũ kĩla kyatumisye asemba na kũthi kwĩvitha nthĩ ya Norway. Mwakanĩ wa 1992 nĩwasyokie vaa nthĩ ya Kenya na asakũwa ta mũyumbe wa Lang'ata na kyama kya Ford Kenya kĩla kyatongoeiw'e nĩ ĩthe wake. Na vala mwakanĩ wa 1996 watiie kyama kĩĩ na kũlika kyamanĩ kya National Development Party kana NDP. Mwakanĩ wa 1997 Raila nĩwatatie kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa ĩla ya mbee vyũ vaa nthĩ ya Kenya na kyama kya NDP ĩndĩ vaemelwa na kwasya mwanya wake wa mũyumbe wa Lang'ata na ĩtina kũkwata mbau kyama kya KANU. Mwakanĩ wa 2001 Raila nĩwatw'ĩkie minista mũvĩanĩ wa mwaki na ĩtina kũtw'ĩka mwandĩki mũnene wa kyama kya KANU. Ndoto yake ya kũtw'ĩka mũsumbĩ ndyaakw'ĩĩa vau. Mwakanĩ wa 2002, mũsumbĩ wa ĩvinda yu ndaamũkwata mbau vala watangaasie kũkwata mbau Uhuru wa Kenyatta, kĩndũ kĩla kyaetie mũanĩko vala Raila na anyanyae maumie kyamanĩ kya KANU na maseũvya kyama kya Liberal Democratic Party, kana LDP, vala kwa ĩvinda ĩnini kyama kĩĩ kyakwatanie na kĩla kya National Rainbow Coalition na maseũvya kyama kya NARC ungu wa Mwai Kibaki na kũmũkwata mbau kũkitĩa ũsumbĩ. Mwakanĩ wa 2005, Raila nĩwaseũvisye kyama kya Orange Democratic Movement, kana ODM, kĩla watũmĩie kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2007. Mwakanĩ ũsu wa 2005 nĩwatongoesye kula sya no ĩũlũ wa katiba, kĩndũ kĩla kyaetie mũanĩko katĩ wake na serikali. Ĩtina wa ũsakũani wa 2007, maũsũngĩo moonanisye kana Mwai Kibaki nĩwe watongoesye na nĩwe wasindie vala Raila na atĩĩi make mateanĩwa nĩ maũsũngĩo aa na mambĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũleana na ũsindi wa Kibaki, kĩndũ kĩla kyatiie mĩsyĩ mingĩ ĩte na mawĩkalo mbee wa ene nthĩ 1000 kũtiwa nĩ mathayũ. Mwakanĩ wa 2008, ũla waĩ mwandĩki wa United Nations Kofi Annan na ũla wa Africa Union na ĩngĩ mũsumbĩ wa Tanzania ĩvinda yu Jakaya Kikwete nĩmookie vaa nthĩ ya Kenya kũkwatanĩthya Raila na Kibaki vala Raila wanengiwe mwanya wa Prime Minister na athũkũma nginya mwakanĩ wa 2013. Mwakanĩ wa 2013, Raila nĩwokitĩie kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya ODM vala waisye kĩvĩla kĩĩ kwa Uhuru wa Kenyatta, aikwata kĩlungu kya 43.31 ĩũlũ wa ĩana. Ĩndĩ ndoto yake ndyaathelela vau. Mwakanĩ wa 2017 nĩwokitĩie kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ ĩngĩ, na vala wasindiwe nĩ ũla waĩ mũsumbĩ Uhuru wa Kenyatta, na kũleana na mosũngĩo vala koti wanenganie mwamũlo no kana ũsakũani ũsyokewa. Ĩndĩ asindwa ĩngĩ. Mwakanĩ wa 2018, Raila na Uhuru nĩmeekie handshake na kũtangaasa kũthũkũma vamwe. Waũni wake wa ũsumbĩ ndwaathela, vala mwakanĩ wa 2022, Raila wokitĩie kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩngĩ ungu wa Azimio la Umoja. Ĩvinda yĩĩ, aimũsakũa Martha Karua ta we mũnini wake vala wasindiwe nĩ mũsumbĩ wa ũmũnthĩ Doctor William Samoei Ruto. Na vala ĩtina wa ĩvinda ĩnini Raila watangasie kũthũkũma na mũsumbĩ Ruto. Mwakanĩ wa 2023, 2024, nĩwendekethisw'e kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa Ũmwe wa Africa, ũsakũani ũla watwaiwe mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka ũyũ na kũsindwa nĩ mũsindani wake wa kuma nthĩ ya Djibouti. Raila akalilikanwa ta mũtongoi ũneyumĩtye kũtetea haki sya mwene nthĩ, na ĩngĩ ta wasukumĩie silikalĩ sya mĩtiũko kativanĩ ka Kenya. Mũtongoi wa ũlei kwa ĩvinda yasa, na tawe mũtongoi ũla watatie kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa ĩvinda yasa ateo ndaasinda. Ndiripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩyĩtawa Mesha Kiwa David.